Udah, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya anak-anak? Alhamdulillah baik. Semangat belajar. Semangat. Bersini semangat belajar. Semangat. Oke. Coba tepuk semangat. Coba. Bisa. Yang pernah? Assalamualaikum anak-anak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Masih ingat sama tepuk semangatnya? Masih. Coba tepuk semangat. Ya, kita berdoa dulu sebelum belajar. Semua kelas siapkan. Siap, berat. Siap. Doa dimulai. Doa selesai, ucapkan salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
bulan, sama peta, segitiga. Bisa kalau misalnya ada yang punya kertas perlembaran gitu. Nah, misalnya ini seperti ini kertasnya. Jadi dia seperti ini. Kalau kita jadikan, ya berubah bentuk asalnya dia. Harus perubahannya seperti ini menjadi kasar dan bertekstur. Terus bentuk pensil dan kertas akan selalu tetap walaupun telah dipindahkan ke tempat yang berbeda. Sedangkan air di dalam gelas jika dipindahkan ke botol bentuknya akan berubah menyerupai botol. Oke, kalian paham sampai sini? Di situ ada tugas, ayo berdiskusi dengan teman-teman. Nanti dibuat kelompok ya. Dibuat kelompok ini di sini. Ini kelompok ini. Ini separuh ada di sini dan separuh ada di sana. Terus ini nanti sana kalian buat kelompok. Kalian membuat di situ tugasnya. Kalian kelompokkan benda-benda berdasarkan sifatnya ya. Oke. Buat berkelompok. Ayo. Kelompok. Memberi saran.